Dubai merkezli havayolu Emirates'in patronu Sir Tim Clark, 777X ile ilgili endişelerini dile getirdi ve ilk teslimatın 2026 yılına ertelenebileceğini söyledi. ABD'li uçak üreticisinin 5 Ocak'ta Alaska Hava Yolları'na ait 737 MAX 9'un acil çıkış kapısının havada patlaması olayından kaynaklanan krizi yönetmekle uğraştığını öne sürdü. Boeing 777X dünyanın en büyük çift motorlu yolcu uçağı. Geçtiğimiz yıl farklı havacılık fuarlarında yaptığı gösteri uçuşlarıyla havacılık tutkunlarını büyüleyen uçak için Boeing sertifikasyon sürecini tamamlamak üzere çalışıyor. ABD'li üretici 777-8 ve 777-9 olmak üzere iki ayrı modeli bulunan 777X'in teslimatlarının 2025'te başlatılması konusunda kararlı. Emirates başlangıçta 2020'de piyasaya sürülmesi planlanan Boeing'in iddialı uzun menzilli geniş gövde yolcu uçağının lansman müşterisi durumunda.